belai khas rangsa cin 29 Krishnapur bobagara anasong rohoka nangkhani 29 Krishnapur ningai cin tipra sarok je kelai tomani je CPM rok je jungna sajam khai kelangmani je Congress rok je jungna thoki kelangmani je BJP sarkar rok abo kok niwe kok naro yang tomani abo jottono luko saimaka cin tipra sarok saimaka hatarhani borobo saimaka amoni bagai tipra sarok dai thoki jak tonglia tipra sarok khasi jai phaika tipra hani jara tongrok jottono khasi jai phaika abo ekmatro greater tipra lena hamjagai bobagrani netrite tipra mathalok koplai nai hinoi jeng jottono aro belai jora kom jeng namanya sendiri thanglai jinai hambai Giriya.